West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along palongni adim petrol pump kangpu pen havar arat thedung akejoi dopo pusi kangpu asai kedeng ahut MLA Rupsing Teron kaningje. West Karbi Anglong District ahempi Hamren along ta kapaprangdun lapen gari motor aphai setame arnivangsi nangkebatbom angthek thekponlongsi Hamren Hithi Kimi Lumta Agency petrol pump along gari motor ajangthu kethai kapador-un-e ajok puthot Anglong Service Station pu petrol pump akimi ingputhulo. Bangso petrol pump kedamtang Phre niphai 20 arni MLA Rupsing Teron arideng pensi ingpuponlo. Karbi Anglong Autonomous Council Border Development Board Chairman Richardson Hanse, Minority Development Board Chairman Augustine Hanse, Fishery Development Board Chairman Joysing Kro, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar pen chenglok ongdung cheroktok arat atum kachetodun bangso kangpu asai kedeng ahut pini pen ke Hamren rongsopi along palongni adim Anglong Service Petrol Pump kangpu pen havar arat thedung akejoi dopo pusi MLA Rupsing Teron ningjepon. Mane Hamren a-town aphan abangke isi atomo kimi chingthurpon isi kechenglo Anglong Service. Aphrang ke nangtum chini dak ke jangthu kelong athai ta ave, netum Puthilangso kedo misi abang town mandate pusita. Ta town mandate pen aphi abangke choro nangpo, Lumta Agency ta vanglo. Lapen pen dong ta itum pen an dak joike joike pen dak thaipon kadokave ba jangthu itum longponlo. Non puthot dak Anglong a-service station manthu abangke antu se Hamren arat atum kedo kedam kadokave tongsekot pen pine jangthu longle ta longpo, laso ning thedolo, lasi non dak abangke longle ahemphu aphanta chorolo pen dak petrol pump kangpu amale ahemphu atum aphanta chorolo. Pen dak abangke rat atum aphan choningri abangke kadokave mane tongsekot kesai abangke kalanglo, mane ta kaketa alangtum aphan mane kachi. Hei Hamren Karbi Anglong আৰু এংলং service station শুভাৰম্ভ কৰিলোঁ আৰু ৰাইজক যিমান সুবিধা দিব পাৰিম সিমান সুবিধাটো দিম আৰু কোনো প্ৰকাৰৰ মানে কেতিয়াবা এনেকুৱা হেৰি নহয়, যিমান পাৰোঁ তিমান সুবিধাটো দিম আমি। সেইটো মানে একদম ভাল এটা মানে ফ্ৰণ্টেলটো অপেনিংটো আমি কৰিলোঁ। আমাৰ মন্ত্ৰী চাহাব নিজে অপেনিং হেৰি কৰিছে। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.